Sangrong salo Ambasa Borobari amchaini Raipasa VC ni 47 nong 31 booth kendroni wngwi bodol hapmani panda khlaijakha. 37 nukhungni 118 voter Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romkha. Pandao lamsogwi naharkha Dhalai District Secretary Ashish Chakraborty, Suchitra Debbarmano khobwi kubuni adongrok. Ambasa Mondol bai khopjak Raibasa Village Borobari amchaini 37 nukhungni 118 voter Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romphaikha. BJP ni hapangni hamkraini samungno khaphurwi BJP bana romphaikha hinwi sakha voter. Tei kwtal voters rokno BJP bana romriwi kha kuar bai lamsogwi naharkha Ambasa BJP Mondolni adongsong. Party Ambasa মণ্ডলের অন্তর্গত রায়পাশা ভিলেজের বড়বাড়ি এলাকা, যেটা আমবাসা মণ্ডলের 31 নম্বর বুথ, এই বুথে তিপ্রা মথা দলের প্রায় 37 পরিবারের 118 জন ভোটার চিরদিনের জন্য তিপ্রা মথা দল পরিত্যাগ করে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হয়েছে। আমরা তাদের সবাইকে, আমাদের নেতৃত্ব, এখানে মণ্ডলের দুই সাধারণ সম্পাদক রয়েছেন, আমাদের কন্টেস্টিং ক্যান্ডিডেট সুচিত্রা দেববর্মা রয়েছেন, আমি রয়েছি, আমরা সবাই ওনাদেরকে আমাদের দলে বরণ করেছি, ওদেরকে সবাইকে স্বাগত জানাই। এবং আপনাদেরকে আমি আশ্বস্ত না, আমি গ্যারান্টি দিয়ে বলতে পারি যে আগামী 3 মাসের মধ্যে এই আমবাসা মণ্ডলে তিপ্রা মথা দলের কোনো অস্তিত্ব থাকবে না, শুধু বিধায়ক আর ওনার চার পাঁচজন সহযোগী থাকবে। তিপ্রা মথা দল এই আমবাসা থেকে চিরতরে বিলীন হবে। সবাই মিলে একবার Ayang phaikha tai chwng BJP sorkarno chwng asa khaimani aro sok phaiya kha. Aswkno ang maya aswk kok. Ano jatiyo BJP chwng jogdan rikha. Sorbotro chwng oro hamjagwi khairogwi chwng phailaikha. Chini o chwng tongmani agi Tipra Motha o dirghodin chwng chalai phaikha, haiphano chwng unnoti nukya. Tini bo chwng oro phaiwi chwng nukha, tini bo borok bai chwng songothon wngwi chwng sara bosor, sara din, dirghodin jabot chwng tongna bagwi chwng oro tini jogdan rikha. Je seven joto sakno hambai, Bharat Mata ki jai. Ambasani Sekhoni Kokthum, Bureau Report, Khumpui.